Halo, selamat siang kepada para pemirsa dan para eh, penonton yang ada di seluruh dunia dan selamat pagi. Di sini saya live dari Jerman. Hari ini kita akan membahas soal sinusitis. Ada yang punya masalah pagi-pagi saya bersinnya banyak terus ini hingusan terus nggak beres, apalagi yang di daerah Malaysia, Indonesia maupun Singapura itu tinggal di ruang ber-AC itu juga banyak resiko-resiko. Dan banyak yang Facebook saya, dok, ini saya sinusitis kok nggak sembuh-sembuh gitu. Makanya hari ini saya sudah, atau kita dari pihak Dokter MY sudah mengundang Dokter Eng Tek Siang, eh, spesial THT, telinga hidung tenggorokan, dan dia punya subspecialty untuk di bidang hidung, di mana yang semua rongga hidung ini sampai ke dalam itu adalah subspecialty kita. eh, untuk sedikit biografinya juga akan saya bacakan. Dr. Eng Tek Siang itu adalah lulusan dari University of Malaysia dari tahun 96 sampai 2001, kemudian melanjutkan residensi di University Malaya buat bidang THT. Setelah itu dia mengambil subspecialty program dari Menteri Kesehatan Malaysia, dan setelah itu pada tahun 2013 dia mendapatkan training di USA, Amerika Serikat, untuk mendalamin lebih dalam bidang THT ini. Mungkin kita akan mempersilakan Dr. Eng untuk masuk ke studio. Waktu dan tempat saya persilakan. Hai, selamat sejahtera. Salam. Halo Dr. Eng, Selamat siang. salam. Hai Dr. Awi, how are you? I'm fine, thank you. How are you, Dr. Eng? I'm great, I'm great. Weather is good today. Hari ini Kuala Lumpur ada sikit-sikit hujan dari sejak pagi. Cuaca pun cantik, sejuk. Bagus hari ini. Rakyat pun sihat kan. Selamat Bagus. siang kepada semua penonton di seluruh dunia, terutamanya dari Indonesia dan Malaysia. Apa khabar semua? Saya Dr. Eng Tek Siang dari KBJ Damansara, Kuala Lumpur, Malaysia. Bakar hidung tegak telinga, THT, kan? Or ENT, ya. Hari ini kita, ya Dr. Amin, ya go ahead. Ya, ini bagaimana di Malaysia sendiri? Apakah banyak pasien sinusitis gitu? Di Malaysia dan Indonesia kita mengalami iklim yang sama, musim yang sama. Kita sini ada terutamanya ialah panas, humid kan, kelembapan tinggi sepanjang tahun, hujan sepanjang tahun kan, dan juga ada mengalami pencemaran alam sekitar termasuk pencemaran utara. Itulah sebabnya penyakit atau gejala sinus, sensitif alahan hidung, dan sakit tekak itu amat biasa. Salah satu penyakit yang selalu kita jumpai di setiap hari klinik. Itulah masalah utama rakyat penduduk di Indonesia dan Malaysia. Sinus adalah penyakit yang amat biasa, yang common kita jumpai. And common ya? Yes, very common. Ya, mungkin masalah yang paling sering kita dapatkan adalah pasien susah membedakan sinusitis dengan rinitis alergi. Meskipun kalau setahu saya, rinitis alergi itu biasanya akan memicu sinusitis. Mungkin ada baiknya nanti bisa dijelaskan lebih lanjut, biar nanti pasien-pasien atau penonton-penonton pemirsa sekalian bisa lebih mengerti lebih jauh apa sih rinitis itu, apakah sinusitis is rinitis or rinitis is sinusitis. Itu soalan yang paling lazim, biasa kita dengar dari pesakit. Dan selalu kita mengalami itu confused lah, confused. Betul. Berkaitan itu patient datang sini dan dia beritahu saya, doktor saya ada sinus. So I tanya dia, sinus itu macam mana? Okay, sebenarnya sinus bukan satu penyakit. Sinus ialah satu struktur. Selalu I beritahu dekat media-media lain, kita selalu pakai sinus, tapi sinus itu ialah sejenis struktur dalam
dalam muka kita, sekitar struktur yang struktur dekat hidung, dekat itu tengkorak kita. So sinusitis ialah penyakit. Sinusitis, lestung. Orang sini panggil lestung. Lestung ialah penyakit, lestung ialah sinusitis. Kalau sinusitis, kita selalu mengalami keladangan. Keladangan di dalam sinus. Ada macam inflammation, ada jangkitan kuman, ada nanah kan, ada poli, kita panggil sinusitis. Kalau alahan rhinitis, allergic rhinitis, ialah sejenis alahan saja. Dia tak ada kata ada nanah, ada jangkitan kuman, tak ada. Biasa patient mengalami tak ada. Biasa patient dalam penyakit alahan rhinitis, patient mengalami 3-4 jenis simptom yang paling biasa ialah hidung sumbat, nasal block, bersin, sneezing, hidung ada mucus, berlendir, panggil rhinitis, dan rasa kata-kata dekat hidung, kita panggil nasal itchiness. So ini 4 jenis gejala yang ada dalam penyakit alahan rhinitis. So alahan rhinitis bukan jangkitan kuman. Sinusitis ialah jangkitan kuman. Itu beza utamanya. Oke, mungkin kita akan langsung lanjut lagi ke presentasi Dr. Eng. Silakan Dr. Eng, waktu dan tempat kita persilakan. Boleh. Jom kita tengok slide sekarang. Okey. Hari ini saya akan membentangkan satu topik resedung. Rhinosinusitis dalam bahasa Inggeris. Rhino ialah hidung, sinusitis ialah sinus lah, sinusitis, resedung. So nama saya Dr. Eng, saya dari KBJ Taman Salah. Kepakaran saya ialah dalam ENT. Saya melanjutkan belajaran dalam bidang hidung dan sinus. Subspecialized, kepakaran dalam hidung dan sinus. Okay. And I did my fellowship, melanjutkan belajaran fellowship of the skull-base surgery in United States. Okay. Bila kita kata sinus, sinusitis ialah penyakit yang boleh jangkit. Itu betul. Sebab dia berpunca daripada penyakit, contohnya dari bakteria, dari virus, dari kulat, fungus kan. So, sinusitis boleh berjangkit. Tapi alahan rhinitis, allergic rhinitis tidak berjangkit. Alahan rhinitis lebih kepada genetik, dari warisan. Sinusitis boleh dapat dari penjangkit, jangkitan kuman. Allergic rhinitis berasal kebanyakan dari warisan genetik. So, biasa simptom yang utama ialah patient ada mengalami ada hidung sumbat, hidung sinusitis, kepala sakit, demam, bau dekat hidung, ada tak boleh bau, kadang-kadang berdarah ada, muka, tepi-tepi mata semua sakit. Lentir-lentir dalam hidung itu biasa ialah hijau atau kuning. Bila kita pakai itu ubat, boleh melegakan tu kesesakan dalam hidung. Dalam penyakit ini, ubat antibiotik kebanyakan kali ialah perlu untuk membasmi kuman tu atau virus atau kulat. Ubat-ubat untuk membasmi bakteria kita panggil antibiotik. Untuk virus kita panggil antiviral. Kalau fungus kita panggil antifungus. Surgery tidak semestinya. Okay? Kita perlu cuba ubat dulu. Kalau ubat dapat menyembuhkan untuk jangkitan kuman, dan tidak semestinya kita perlu buat untuk pembedahan. Kita kena cuba ubat 1-2 minggu, tengok nana itu penyakit, itu simptom-simptom boleh lega atau hilang tak. Kalau tak boleh, surgery atau pembedahan ialah satu option. Dan kita kena bezakan tu sinusitis dengan alahan. And kadang-kadang patient pun confuse migraine dengan sinus. Jadi tiga-tiga ni ada berlainan. Dan
dalam sinusitis, bila tengok gambar ni, dalam sinus itu dia jadi debau merah, dia ada kulak, ada bakteria, ada virus. So bila ada keradangan ni kita panggil sinusitis. Kalau tak ada, kebanyakan kita panggil allergic rhinitis atau allergic rhinosinusitis. Ini lebih kepada jangkitan kuman. Okay, bila kita tengok sinus yang healthy ialah kosong. Okay, sinus yang tak healthy ialah merah, dekat dinding dia merah, debau dan dia ada nanah. Okey, sebelum ni tadi dari permulaan saya sudah bincangkan sinus itu apa? Sinus itu ialah satu struktur dekat tengkorak ada muka. Sinus saya selalu kata explain untuk menenang kepada patient ke pesakit ialah sinus seumpamanya satu bilik dengan satu pintu. Okey, satu bilik dengan satu pintu. Contoh ya bilik bilik baca, bilik tidur, rumah kan. Satu bilik dengan satu pintu. Bila bilik itu dia mengalami ada contohnya ada kulak ke, ada bakteria ke, ada virus, itu kita panggil sinusitis. Kalau tak ada, biasa kita panggil alergi saja. Faham tak? So sinus tu ada beberapa sinus di sekitaran tu tengkorak, di tu hidung, di sekeliling hidung tu. Termasuk ialah fundus sinus. Kedua ialah sphenoid sinus di belakang hidung. Ethmoid sinus ialah sekitaran hidung dengan mata, antara mata dengan hidung. And maxillary sinus ialah sinus yang di tepi hidung, yang muka tu, atas gigi tu. So setiap sinus tu dia mesti ada satu pintu. Antara dua hidung dia diasingkan oleh satu struktur panggil septum. Okey. Bila kita baby itu dalam uterus mother dalam mak ibu yang sudah wujud dalam itu baby kebanyakan ialah sphenoid, ethmoid and maxillary sinus. Pada umur lebih kurang 5-6 tahun, barulah kita fundus sinus baru dia bentuk. Tapi satu lagi sinus ialah maxillary sinus. Itu maxillary sinus, dia mengalami biphasic growth. Dia ada dua kebesaran pertumbuhan. Satu dalam masa baby dalam uterus, dia sudah bentuk. Tapi dia belum mencapai tahap itu yang masak, madang. Bila dia capai madang, pada umur lebih kurang antara 10 sampai 18 tahun. So maxillary sinus dia masa kita membesar lagi, budak-budak besar lagi, dia belum mencapai itu struktur, itu bentuk yang maksimum, yang optimize. Dia masih tumpu antara semua sinus ini, maxillary sinus dia masih tumpu dan dia akan tumpu sampai itu tahap madang pada umur lebih kurang 18 tahun. Okey, bila tengok struktur ini kita cuba tu menelangkan macam mana aliran udara dalam sinus. Tengok tak sinus itu biru, maxillary sinus itu ialah biru. Ini ada ladang, ada nanah, nampaklah kuning tu. Ini semua itu lendir-lendir hijau kuning. Dalam sinus itu dia mesti ada satu pintu. Inilah pintu dia. So bila itu pintu dia sumpat, ada inflammation ke, ada infeksi ke, ada tumbuhan ke, dia ada sumpat hidung tu, itu jadi keradangan lagi serius. Kalau tidak, kita bagi ubat untuk membuka lubang ni, bagi ini semua air keluar, ini air nanah semua keluar dalam hidung dan telan dalam tegak kita. So tengok ini fundus sinus ini nanah semua ni. Ini ethmoid sinus tepi mata, sekeliling antara mata dengan hidung. Tengok ini paling kecil Tengok dia ada banyak nanah dalam sini. Semua ini akan masuk dalam hidung. Semua ada satu pintu. Satu pintu. Satu bilik, satu pintu. Satu bilik, satu pintu. Nampak dah ni? Semua satu pintu. Of course, dalam kajian-kajian tertentu, kita dapat tahu kemungkinan, bukan kemungkinan, memang ada sinus ada 2-3 pintu. Tapi pintu utama ini kita wujudkan. Bukan pintu-pintu yang belakang atau tepi kita rujuk kepada pintu utama. Okey. Nah, ini gambarnya Ini gambar untuk membezakan
Sinus yang sihat dengan sinus yang tak berapa sihat. Okey. Bila kita tengok sinus ni, maxillary sinus ni, nampak tak dia? Ruang-ruang ni, bilik ni semua bersih, kosong, udara saja. Inilah kita nak dalam manusia, dalam pesakit yang sihat. Kita tak ada nanah, ada growth, ada tumbuhan ke, ada nanah ke, ada mucus ke, kita tak nak itu. Itu boleh jadi kita mengalami sinusitis. Bila kita tengok gambar sebelah kanan, nampak tak ini dinding ni semua debau. Debau. Ni panggil sinus sudah, itu dinding sudah debau. Ini maksudnya pesakit ini mengalami penyakit kronik sinusitis. Pesakit resedung kronik. Okey. Berbanding dengan gambar sebelah kiri, beza banyak kan? Bila kita tengok gambar ni seterusnya, kita tengok gambar sebelah kiri, dia ada satu polip dalam itu hidung. Ada ni kuning-kuning semua ni. Ini septum, ini terbenik. Ini struktur dalam hidung. So, bila antara septum dengan terbenik, kita nampak ada banyak polip. Nampaklah polip ni. Polip ialah macam macam longan, leci ya. Dia ada air dalam tu. Ini polip ni berasal dari dalam sinus. Dinding sinus tadi tunjukkan gambar ni debau kan, gambar ni debau. Lama kelamaan dia akan keluar dari pintu itu. Bila dia tumbuh debau semakin debau, dia akan keluar jadi polip macam ni. Nampaklah biji-biji ni macam longan ni, leci ni putih-putih transparent benda air, dalam ada air banyak itu. Okey. Ini kita masuk kamera, kita panggil endoskop, kita masuk dan dapat tengok ini semua teropong. Ada bahasa panggil teropong, endoskop, sinus, untuk melihat dalam hidung. Lebih teliti. Kita kena melangkumi semua struktur dalam hidung tu supaya kita dapat lebih faham tentang pesakit punya keadaan. Kita kena masuk itu teropong macam satu padang kecil, ada kamera, ada light, ada lampu depan. Kita boleh tengok dalam sinus itu, setiap ruang-ruang itu apa masalah itu, kan? Bila kita tulis gambar, lukis dalam gambar saja, sebelah kanan ini nampaklah dia polip keluar. Dia keluar dari sinus. Dia bukan apa-apa, dia hanya thickening mucosa saja. Mucosa debau saja. Keluar dari hidung. Dia bukan kanser, tidak membahaya, kecuali dia sumbat hidung. Okey. Bila kita tengok, bila kita buat itu endoskop, bila kita nampak sesuatu dalam hidung, adalah recommend kita cuba recommend cadangkan buat satu scan, imaging scan, CD scan ke, MRI ke pun boleh. Ini X-ray pun boleh, tapi kita lebih suka kepada MRI atau CD scan. Inilah gambar MRI saya seorang patient. Nampak tak itu? Sebelah kanan nampak ini mata dua-dua ni mata, ini otak, atas otak, ini bawah ni, segitiga ni ialah hidung. Okay, ini mulut, lidah. Nampak tak tepi ni, tengkorak ni dua ni Ini satu, dia ada kosong. Sebelah kiri, sebelah kanan, ini gambar aja kita terbalik sebelah kanan. Ini sebelah kiri nampak ini debau. Nampak ini debau putih. Inilah panggil sinusitis. Dia ada debau, keradangan, inflammation dalam sinus tu. Septum, ini terbenik, inferior terbenik, ini medial terbenik. Ini hidung ni jilang kepada mata, dan otak, dan gigi, dan sinus, okey, dan telinga. Okey. So hidung dengan sinus ini banyak jiran. Semua jiran-jiran ini sangat penting untuk kita hidup. Bila penyakit ini, bila dalam sinus, kadang-kadang boleh merebak kepada mata, ada otak, ada tempat lain. Okey. Okey, ini kita panggil sagittal view. Tadi patient yang sama, kita tengok dari tepi, tadi tengok dari depan belakang, ini tengok dari tepi, kiri kanan. Ini otak, atas ni otak. So ini mata, ini sinus dia. Nampaklah putih-putih dia. Sepatutnya kelap, semua yang hitam kelap sepatutnya udara. Dalam sinus dari permulaan saya mention kan, dari permulaan sepatutnya dia mesti gelap. Ini nampak putih. Nampak putih dah ni. Siapa tak nampak putih angkat tangan. Okey, bagus. Semua orang nampak putih. Confirm putih, bukan hitam. Putih itu
tak baik, itu penyakit. Tak patutnya. Sepatutnya dia kena hitam. Faham tak? Okey, tengok bio ni. Ini panggil axials. Ini tengok dari atas, tengkorak, pilih tengok bawah, dari atas, tengok bawah. Ini otak, sinus. Nampak tak ini? Kita surat tengok dari depan, dari tepi, dari atas, confirm semua putih. Siapa nampak hitam, sila pergi jumpa doktor mata. Okey? Ini putih, ini hitam. Utara hitam. Putih ada debau, sinus dinding tu debau, ada polip, ada tumbuhan. Kita kena siasat apa benda tu. Okey? Kita cuba bagi ubat dengan boleh hilang tak benda tu. Okey? Ini panggil CT scan, ada MRI. Okey? Tengok lagi. Ini CT scan. CT scan kita boleh nampak tulang lebih jelas, banding dengan MRI. MRI lebih kepada soft tissue. Ini lebih kepada tulang. Nampak tak tulang putih-putih ni? Ini ada satu geradangan. Geradangan itu inflammation, ada nanah, ada jangkitan kuman. Itu kuman sudah makan tu tulang. Okey? Jadi tulang tu pecah-pecah. Nampak tak ini pecah-pecah? Kita panggil otitis. Ini pecah-pecah ni, tintik ini, putih-putih ni. Ini dan satu indikasi penyakit ini sudah kronik, sudah lama, baru ada nampak semua tanda-tanda ini. Okey, ini ialah sebelah kanan yang kosong ni sebelah kiri. Okey, nampak tak? Dia utara antara debau, lepas tu itu polip dia tumpul luar masuk dalam hidung. Okey, ini ialah telinga. Tadi katakan hidung jilang kepada telinga, dua-dua. Nampak tak? Mata dekat sini. Okey, otak dekat atas. Okey. Ini another view, patient, another view. This patient, same thing. On the kanan, on the kiri, dia ada nampak ada sinus, ada sinusitis. Debau, putih-putih kerabu, nampak tak? Sebelah kiri, dia hitam. Ini udara. Okey, ini debau. Selain itu, pesakit ini pun ada satu penyakit panggil deviated septum. Septum dia sengit kepada kanan. Nampak tak ni hidung? Tunjuk ni, ini hidung sengit. Nampak tak sengit? Nampak sengit tak ni? Sengit, sorry. Ni sengit, okey. Dia sengit kepada kanan. So ini sumbat sebelah kiri, sini kanan ada sumbat ke sebelah kanan, kiri ada sinus, so dua-dua hidung bersumbat. Okey. Ini telinga dia. Okey. Ini gambar aja. Ini ialah another CT scan. Nampak ini patient lain. Nampak tak ini? Sebelah kanan juga, sebelah kiri juga. Ini sinus. Nampak putih-putih ini. Ini sudah tumpu luar dari sinus. Tumbuhan ini sudah keluar dari sinus, masuk hidung. Sudah tulang-tulang ni dia sudah makan, tepi-tepi dinding ni sudah makan. Dia jadi debau, satu reaksi, reaction, what I call it, the bone reaction to the inflammation, infection, otitis. So dia jadi debau, jadi putih, sakit, sumbat hidung. Ni shows sumbat. Ini mata. Mata pesakit, ni otak. Okey. Ini gigi. Nampak gigi tak? Gigi ni. Gigi, confirm gigi. Ini rahang, ini jaw, rahang, nampak lah? Ini bibi, bibi dia. Ini hidung, ini hard palate, lidah dia. Okey. Bila kita cakap sinus, kita bahagikan sinus kepada beberapa jenis. Terutamanya kepada 3 jenis. Satu ialah acute, kedua subacute, yang ketiga ialah chronic. Okey. Bila kata acute, bila kita kata acute kan, diagnosis acute, penyakit ini mesti kurang daripada 6 minggu. Okey? Tak boleh lebih dari 6 minggu. Kalau lebih dari 6 minggu, kita panggil subacute or chronic. So, dalam masa 6 minggu ni, pesakit ini kena sembuh. Okey? Dapat jangkitan ini dari hari pertama sampai 6 minggu kemudian, dia mesti sembuh. Kalau dah sembuh, kita panggil acute, kita panggil subacute or chronic. Biasa, punca utama, biasa ialah itu bakteria, okay, virus, okay, or
Alahan boleh jadi allergic sinusitis kan, tapi dia tak ada demam, tak ada nanah, hanya berlendir je air. Okey, hidung. Bila dia kata peti dia, hidung mesti ada nanah, ada hijau, ada fever, ada tired, ada banyaklah pesakit, gejala-gejala lain. Itu kuman boleh merebak kepada mata, otak dan sebagainya. So biasanya tu semua boleh settle dalam 4 minggu kalau dapat dilawat dengan baik. Jumpa saya boleh lawat dengan baik. Jumpa Dr. Ng boleh lawat dengan baik, dan semua ni boleh sembuh dalam masa lebih kurang 1 bulan. Okey. Kalau lebih daripada itu, antara 6 minggu sampai 3 bulan tu, kita panggil subacute sinusitis. Yang itu pun biasa ialah tak jumpa saya lah, cuba tak tahulah ambil apa ubat, pergi beli ubat ke atau buat lain kan, dia tak baik-baik. Jadi penyakit ini sudah berlanjutan lebih dari 6 minggu. Faham tak? Itu dah baik. Kena jumpa saya supaya penyakit ini boleh sembuh dalam masa 1 bulan. Okey? Kalau penyakit ini lebih dari 3 bulan, itu masalah besar. Okey? Kebanyakan kali itu penyakit itu, kuman itu sudah merebak tempat lain. Terutamanya jiran-jiran dia lah. Mata ke, otak ke. Bahaya kan itu kan. So kena jumpa saya. Chronic sinusitis itu lagi susah dirawat dibanding dengan acute sinusitis. Bila dia dapat chronic sinusitis tu, kita kena bagi ubat dengan teliti. Okay? Bukan surgery. Tak semestinya surgery. Kena bagi ubat dulu. Rawatan yang ideal dulu. Bagi rawatan yang optimize dulu. Bagi hidung berfungsi balik. Buka pintu balik. Bagi nafas. Itu sinus kena nafas. Supaya keradangan dengan inflamasi itu semua boleh settle dalam masa 3 bulan. Jumpa saya boleh settle 3 bulan. Chronic sinusitis, supaya penyakit ini tidak merebak kepada organ lain. Okey, gejala-gejala dalam sinusitis, hidung gatal-gatal, itu alergi lah. Sinusitis pun ada. Rasa sejuk, panas, itu fever lah, itu sinusitis. Infeksi, infection, ada kulat, ada kuman, ada virus, smoke dan sebagainya lah. Terutamanya sekarang ialah wabak COVID-19. So, bahaya kan? So, kena jaga kesihatan. Kalau tak ada apa-apa, kena pakai mask. Kena jaga kebersihan diri. Cuci tangan selalu. Jangan keluar. Duduk dalam rumah, kerja dari rumah. Faham tak? Dan hidung ada rhinitis. Hidung berlendir, berair. Sebab ada keradangan dengan alahan. So, hidung ada air. Kalau dalam sinusitis tu bukan saja air, dia ada nanah hijau, warna hijau atau kuning. Kadang-kadang dia berdarah. Itu tanda-tanda tak berapa baik. Kena jumpa Dr. Ng Teck Siang di KBJ Damansara, ENT and rhinologist. Okey, ini gambar tadi saya katakan, ada orang biji hidung, ada orang masaj ke, urut-urut hidung, ada atau pakai ubat dan nampak, ada selain ada garam ke, macam-macam lah remedi sendiri buat kampung. Itu tidak sepatutnya berlaku. Okey, yang penting mesti dapat lawatan profesional. Jumpa Dr. Ng Teck Siang di KBJ Damansara, datang serta-merta supaya boleh sembuh dalam masa yang paling singkat. Okey, jangan cuba cara-cara lain lah. Kalau boleh, apa-apa kita buat ialah berdasarkan kepada saintifik. Inilah klinik saya. Ada kamera, ada komputer, ada mesin, semua kita boleh check. Tengok dalam sinus, dalam itu hidung, tengok ada dubuhan ke, atau ada sinus ke, ada nanah ke, apa masalah dia. Dan kita bagi ubat yang sesuai supaya dapat sembuh dengan cepat di KBJ Damansara Dr. Ng Teck Siang. Ubatnya termasuk spray hidung, steroid spray ke,
nasal decongestant ke untuk kurangkan kesesakan dalam hidung, antibiotics, ubat antibiotics, dan akhir sekali kalau tak ada pilihan yang lebih baik, kita terpaksa buat bebedahan. Bebedahan ialah last resort, pilihan yang akhir. Tapi tak semestinya, saya kena tegaskan, tidak semestinya buat salah surgery. Okey, kebanyakan kali patient jumpa saya dapat dirawat dengan ubat saja. Dia boleh baik dalam masa yang paling singkat. Di KBJ Damansara, Dr. Ng Teck Siang. Okey, selain daripada sinusitis, saya ambil kesempatan ini untuk mempromosikan satu surgery yang saya buat di KBJ Damansara. Kita panggil rhinoplasty atau septorhinoplasty. Itu lebih kepada untuk kecantikan. Bukan saja kecantikan. Saya mencipta ini surgery ini untuk berfungsi dengan baik dan pada masa yang sama boleh meninggikan atau membuat bentuk baru hidung mengikut pesakit punya pilihan. Okey, pemindaan. Saya boleh membuat hidung lebih mancung, tinggi, lurus, macam-macam ikut pilihan patient, selain daripada boleh bagi hidung berfungsi balik. Kalau ada sumbat, ada sinus, kita buat sekali bagi dia lebih lebih nampak lebih elok lah. Orang suka tengok kan, hati-hati semua kan. Dia tinggi, dia mancung semua kan. Ini surgery yang saya buat di KBJ Damansara. Okey, ini kerja saya salah satu ni ialah hidung lepas surgery. Dia nampak lebih lurus, tinggi dan presentable, confident, selain daripada berfungsi balik dan pulang sesak. Ini pesakit salah satu lagi, dia hidung nampak macam satu before surgery, sebelum surgery dia sengit betul, lepas surgery dia lebih lurus. Ini kes-kes yang amat rumit dan susah buat. Okay? Tapi percaya atas tangan saya di KBJ Damansara, Dr. Ng Teck Siang jumpa saya dekat Kuala Lumpur. Okey, inilah Facebook saya, FB saya. Kalau ada tuan-tuan dan puan-puan, siapa-siapa ada minat, boleh join lah Facebook saya. Ini semua pesakit saya dalam ini website ini. Ng Teck Siang. Nama saya di KBJ Damansara tingkat 1. Okey, sekian, terima kasih. Thank you. Oke, terima kasih. Presentasi yang sangat menarik Dr. Ng Teck Siang. Infonya juga sangat bagus. Sekarang kita akan masuk ke dalam sesi tanya jawab, tapi sebelumnya itu saya akan bikin resume sedikit. Dr. Ng Teck Siang sudah mengatakan kalau misalnya masalah sinusitis itu masalah di pintu keluarnya. Pintu keluarnya itu ada masalah, jadi sering ada peradangan di daerah sana karena ada penyempitan. Soalnya saluran yang fungsi ada mukus-mukus yang harus keluar atau ingus yang keluar itu kesumbat, jadi akan memicu sinusitis. Nah, kita akan langsung ke pertanyaan dari pemirsa. Bapak Alfiansyah menanyakan lagi, apa penyebab utama sinus? Okey, apa penyebab utama sinusitis? Betul, sedung. Okey. Tak ada kata utama ke tak utama. Okey. Yang utama biasa ialah itu jangkitan kuman. Contoh macam bakteria, virus. Tapi kita pun jangan lupa satu penyakit yang selalu kata ialah alahan. Bila alahan tu, dalam hidung semua sumbat. Bila hidung tu bengkak dan sumbat, dia akan sumbat itu pintu sinus. Dia boleh ada macam gejala-gejala sinusitis, tapi dia tak ada nanak. Kalau ada nanak, ada demam, sejuk tadi kan dalam slide itu kan, dia kemungkinan besar tu pencakitan kuman.
So kena cepat dapat rawatan. Jadi Itulah apakah utama. kalau misalnya setiap kali dari mukus kita, ingus itu sudah berlendir, sudah hijau misalnya, apakah sudah harus langsung diterapi, Dokter Eng? Biasa kalau ada warna hijau ke kuning, kena ambil itu swab, ambil sikit sampel untuk hantar makmah, tengok apa jenis kuman. Dari sana kita akan start buat bermula itu apa ubat antibiotik ke, antiviral ke, antifungus. Tapi berkandung kepada keputusan makmah itu. Apa jenis kuman pesakit tapak itu. Apakah kalau misalnya alergi sendiri adalah penyebab dari sinusitis? Boleh. Sebab alergi ialah alahan. Bila alahan, I dalam berbagai itu presentasi I selalu umpamakan kalau contohnya kita makan tu udang ke apa-apa jenis makanan kan, kulit kita ada ruang-ruang kan, merah-merah kan, bengkak kan. Benar tak itu? Kulit kita ke bengkak ke merah kan, itu ruang-ruang kan. Sama dengan hidung. Bila ada alergi, hidung kita pun masa merah, bengkak, dan tadi nampak itu pintu-pintu sinus kan. Kalau benda itu dalam struktur dalam pintu itu, dalam hidung itu bengkak, dia akan sumpat itu pintu sinus. Kalau sumpat pintu sinus itu ventilation udara tidak dapat berjalan dengan lancar. So dia akan mengalami sinusitis punya simptoms. Dalam itu berkumpul dengan air lendir, debau. Tapi dia belum ada jangkitan kuman. So kena jumpa saya dan dapat rawatan dengan segera sebelum jadi jangkitan kuman. Oke, jadi kalau kita lihat itu emang satu masalah anatomi dan masalah tertutupnya pintu keluar ya. Makanya ini saya akan ke pertanyaan selanjutnya yang dari Bapak Ilhamul Fazri Al. Dia menanyakan apakah sinusitis itu bisa disebabkan oleh genetika? Okey. Itu tidak betul. Okey. Kalau kita kata sinusitis, jangkitan sinusitis tu, dia lebih kepada jangkitan. Kalau kita kata alergi rhinitis, alahan hidung, dia lebih kepada genetik. Tapi dua-dua itu ada kaitan. Tadi saya jelaskan kalau alergi, kalau tidak rawat dengan baik, dia boleh jadi sinusitis. Tapi sinusitis itu tidak berasal dari genetik, dia daripada jangkitan. Kena beza. So kena rawat alergi itu sebelum jadi sinusitis. Betul, itu yang paling penting. Tadi dokter yang sudah mengatakan harus dirawat. Alergi itu kalau dirawat itu kita akan mencegah terjadinya sinusitis atau sinusitis. Makanya ini ada pertanyaan lagi dokter Eng. Apakah sinusitis bisa sembuh total? Nah, itu yang paling menarik. Sinusitis bisa sembuh total. Okey, Christina. Itu soalan yang bagus dan paling banyak itu salah faham antara komuniti kita. Okey. Sinusitis itu boleh baik, sembuh. Okey. Tapi alahan hidung, allergic rhinitis itu kemungkinan tidak dapat sembuh. Tapi kita boleh bagi ubat untuk mengawal dia. Pada satu masa tertentu, patient itu bersakit akan itu alahan mungkin ada kurang. Dia ada tempoh ni. Kadang-kadang umur tertentu, masa tertentu alahan lebih kedara. Bila sampai satu umur atau tahun-tahun lepas tu dia alahan tu kurang. Ini bukan sembuh. Ini dia kurang saja. Bagi dormant, dia tidur sekejap. Nanti bertahun-tahun balik dia bangun balik. Itu alahan. Tapi dia tak baik. Sebab kita tak boleh buat apa-apa dekat genetik lagi. Itu salah. Dua, ubat ni atau pembedahan ni tak mungkin boleh sembuh itu alahan hidung. Tak ada ubat itu ni, ada pembedahan ni boleh menyembuhkan itu allergic rhinitis. Setakat saya tahulah tak ada ubat itu. Jangan salah faham. Okey, tapi sinusitis tu kalau ada jangkitan itu boleh sembuh kalau makan ubat ke dapat rawatan betul kan. Boleh sembuh.
Jadi intinya itu sinusitis itu adalah penyakit akut, bisa disembuhkan. Yang penting kita harus bisa menjaganya, bagaimana ruang-ruang hidung ini itu tetap bersih. Kalau misalnya memang ada infeksi atau alergi itu harus diterapi dulu. Kalau tidak akan ke arah sinusitis di mana terapinya harus membutuhkan waktu yang lebih banyak dibandingkan yang normal. Kita Betul. akan ke pertanyaan selanjutnya dari Uyo Yahya. Sering disaranin kompres hangat warm kompres pada wajah sama beberapa temennya. Apakah itu benar ngaruh untuk ringanin gejala sinus ya? Bagaimana Dokter Eng? Okey. Bila kita ada wajah kita, BP kita duduk panas ke, atau tahulah macam-macam. Tapi dia tak semestinya sinusitis. Bila sinusitis bersedung tu, tepi wajah kalau ada nana dalam sinus tadi kita akan belajar kan, ada nana dalam ruang sinus dia kemungkinan sakit. Rasa sakit bibir atau sakit atas itu gigi. Sebab gigi dengan sinus tu jilang. Dia ambil akar gigi, dia masuk dalam ruang, dia ada masuk dalam sikit itu sinus. Bila ada nana dekat atas, dia bagi pressure tau, tekanan dekat bawah. So gigi pun rasa sakit. Muka sakit, itu boleh. Tapi kata panas-panas tu, I rasa itu mungkin dia cuaca panas ke, dia rasa itu saja. Tapi itu kemungkinan tak ada kaitan dengan sinus. Bila kita lebih kepada sakit, rasa sakit, tak selesa, gigi sakit, itu sinusitis. Oke. Jadi intinya itu sebenarnya terapinya itu adalah nasal spray, jadi semprot hidung biar sinusnya buka, sama kalau bernana antibiotikum ya Dokter Eng ya. Betul. Yang tujuan utama objektif, tujuan utama rawatan ialah untuk buka bagi hidung, nafas kurang bengkak, bagi nanas semua keluar. Lepas tu bagi antibiotik boleh basmi rangkuman tu. Itulah objektif utama dia. Ya, jadi itu sangat penting. Memang dalam terapi itu harus kontrol terus ya ke dokter THT atau Dokter Eng sendiri. Yang penting itu kontrol sampai semuanya bersih ya. Yes, betul. Sampai dia baik, dan lepas tu boleh kurangkan ubat itu. Tapi spray mungkin kena lanjutkan lah. Taki ada alergi ke, dia kena lanjutkan. Lain-lain boleh kurangkan lah ubat itu, antibiotik ke, semua-semua itu dia boleh kurangkan. Yang satu common things yang kebiasaan bersakit buat ialah dia pergi beli itu ubat, itu air garam pergi cuci itu. Tak ada apa pun pergi cuci. Dr. C sana ada tak? Itu Jerman suka lah. Orang Jerman suka pakai itu air garam tak? Air garam, iya betul. Tapi semprot ya. Itu air garam lah cuci hidung kan. Tapi I tidak galakkan itu habit macam ni lah. Kecuali ada beberapa jenis patient lah. Terutama patient-patient bekerja di tempat yang sangat-sangat banyak habuk. Contohnya itu structure itu construction kan, pembinaan kan, banyak habuk. Patient ada benar itu buat itu radioterapi untuk kanser hidung kan. Dia buat radioterapi kan, dia jadi kering, mungkin kena cuci dengan air garam. Atau ketiga, lepas operation kan, ada darah-darah kita cuci sekejap, 1-2 minggu. Dan selain itu, I biasa kata tak perlulah air garam itu. Sebab itu jadi sinus ada kumpul air nanti. Kumpul air jadi sinusitis. Malah tambah parah. Betul lah, sinus kena kosong. Jangan banyak ada air nana itu. Bila you cuci ke, you letak ubat dalam hidung, sebenarnya you tolak air itu masuk sinus. Iya. Faham tak? Kita ke pertanyaan selanjutnya dari Ibu Hasri Napitu. Dok, apakah sinusitis itu menular, contagious? Of course. Tadi sudah katakan Hasri Napitu. Apa khabar? Sinusitis kalau dia alahan dia jangkitan kuman, dia mesti menular. Okey. Sebab macam COVID-19 macam influenza kan, atau bakteria kan, dia cepat menular. Sebab melalui nafas, ada lendir hidung, dia cepat. Sebab bila ada sinusitis, biasa kita hidung berlendir macam itu itu flu lah, sesama. Sesama dah kuman. Bila kita tekak ke, nafas ke, sneeze ke, bersin kan, dia cepat cangkit tu. So kena pakai mask. Dan kalau boleh cuba saya dekat
KBJ Damansara, Dr. Ng Teck Siang, dapat rawatan yang betul, yang profesional. Okey. Oke, terima kasih. Kita akan ke pertanyaan selanjutnya dari Bapak Zordi Irwanda. Ini mungkin tadi sudah dijawab ya. Tadi mengenal nasal irrigation kita tidak mensarankan, tapi dia menanyakan lagi bagaimana, apakah nasal irrigation itu bagus atau tidak buat mencegah sinusitis? Okey, Jody, tadi saya sudah kata kalau tak ada apa-apa, jangan pakai itu nasal irrigation. Nasal irrigation is just itu air garam saja. Saya lebih suka hidung jadi original lah. Kata original maksudnya dalam keadaan original. Dia dalam original itu sinus ada lendir-lendir sendiri, macam kata air liur tu. So dia bukan air liur, dia contoh saja. Dalam hidung pun ada air, dia lentir hidung. So dia jadi original. Jangan kacau dia pakai selai ke cuci ke, ada ubah itu komponen tu, komposisi itu. So bagi dia original supaya hidung berfungsi dengan baik. Bila kita tolak itu air garam masuk ke cuci kan, kononnya macam nak cuci, tapi sebenarnya you jadi hidung lebih rumit. Sebab you masuk air-air dalam itu sinus, dan kadang-kadang dia kumpul dalam tempat itu, dia tak boleh keluar dengan habis. Sebab you tiap-tiap hari buat benda yang sama. Betul tak? So lama-lama dia jadi tak baik lah. Boleh jadi kuman ke atau isu-isu lain lah. Kan? So tidak digalakkan. Kalau tak ada apa-apa, jangan pakai air garam. Itu pendapat saya. Okey. Benar. Jadi sangat menarik. Tadi kan dokter udah kasih lihat juga ya gambaran anatomi dari sinus sendiri, di mana letak itu ada di daerah sini dan dia keluar ke atas ada pintu kecil gitu. Nah, makanya secara logika kalau kita semprot memang cuma bersihin, tapi di luar aja. Yang di sinusnya itu tidak dekat. Makanya buat para pemirsa harus ditekankan dulu mungkin daerah sananya itu. Daerah hidung itu kan dengan nasal irrigation kalau memang sangat parah, iya, it's okay, but it's not recommended, kata dokter Eng sendiri. Yang paling penting adalah kita menjaga bagaimana pintu keluarnya itu bisa tetap terbuka dengan nasal spray. Kalau misalnya ada infeksi, antibiotik, atau harus dikasihkan obat-obat anti radang selanjutnya. Bagaimana, dokter? Benar atau tidak itu? Betul. Dengan sangat open, ya. Bagi open. Sebab ada nana bila, sometimes selalu kadang-kadang kepada kalian doktor bagi air garam bila ada sinusitis, ada pas semua dengan dia kono ya cuci itu sinus. Itu nana semua keluarkan, tapi sebenarnya bagi saya bila you buka semua pintu-pintu itu, bagi dia beralih dengan baik itu nana akan keluar, dia akan keluar sendiri. Kan? Bagi dia naturally keluar sendiri. Okey, jangan pergi letak air garam ke apa banjirkan dalam tu. So, jadi dia benda dulu jadi lebih rumit. Bagi saya biasa saya dah buat lah, tapi I faham kan kadang-kadang kan patient beli ke apa kan tak faham dia bagi itu untuk bukan untuk jangka masa panjang lah. Sementara boleh lah, tak boleh terima lah, tapi tidak dikalahkan lah saya. Tidak diarahkan ya. Ya, ini saya lagi dari Bapak Jordi tadi dia ingin menanyakan kalau misalkan akan ditreatment mengenai biaya bisa langsung ke Facebook kita di WhatsApp, tapi dia menanyakan bagaimana apakah buat terapi chronic sinusitis mungkin dalam hal ini perlu stay di Malaysia berapa lama, perlu stay di rumah sakit berapa lama kalau misalnya dia punya chronic sinusitis. Tak payah kata dari mana lah. Contoh yang orang penduduk dari Indonesia kan, atau Malaysia kan, atau di mana-mana negara kan. Biasa kita masuk ward 1 hari sebelum operation. Lepas tu hari kemudian kita operation. Lepas tu hari ketiga boleh balik. Okey. Tidak perlu stay lama-lama. Biasa saya 2 malam 3 hari sudah cukup. Tak payah lama. Kalau you risau mungkin you stay another 1 hari lagi lah, 4 hari lah, 3 malam. Tak payah stay lama. I tak suka patient saya duduk lama dekat hospital. I nak mereka cepat baik, cepat balik ke masyarakat untuk kerja kan. Itu objektif saya. Okey. Jadi sangat menarik tadi dokter juga sudah menanyakan operasi itu juga bisa kalau misalnya ada gangguan anatomi atau polip ya mungkin ya dokter Eng. Masalah polip sendiri itu juga bisa salah satu penyebab sinusitis, betul atau tidak polip? Ya, polip ialah tali itu sinus.
itu dinding sinus kan, dari tujuh kambang kan. Dia masuk dalam hidung dari sinus. So benda ini akan sumpat itu pintu. So kita cuba bagi ubat, kecutkan polip atau hilangkan polip, nanti buka balik itu sinus, itu pintu. Dan dia berfungsi balik. Tak semesti operation. Kita cuba ubat dulu, spray ke, makan ubat, cuba dulu. 1-2 minggu tengok dia polip boleh hilang tak. Kalau boleh hilang, boleh pakai ubat lah, boleh operation. Kalau tak boleh, kalau banyak sangat memang kita tahu susah lah. Kalau sikit-sikit kita bagi ubat lah. Tapi kebanyakan dia boleh hilang lah. Banyak ke sikit ke kita cuba ubat dulu. Jangan terus pergi operation. Betul. Sangat menarik, Dr. Eng adalah ahli THT yang sangat menyarankan tidak dioperasi dulu ya. Lebih baik yang penting adalah treatment teratur, dan pasien juga harus mengikuti arahan dokter, di mana pengobatan ini sebenarnya simple, tapi kita harus manage itu secara teratur dan rajin sampai penyakitnya hilang. Soalnya sinusitis itu tidak susah disembuhkan, tapi butuh waktu untuk beberapa saat. Ya, betul. Yang penting kalau tak pasti, cuba saya dekat KBJ Damansara, Kuala Lumpur, Dr. Eng Teck Siang. Itu yang pasti, okey? Kalau tak pasti, sila jumpa saya. Ini bukan tempat sekarang, kita bukan duduk dekat klinik lain lah. Semua dekat-dekat lah. Lepas itu, border buka ke, semua itu, boleh ada khabar ke, boleh datang sini jumpa saya. Di KBJ Damansara. Iya. Maaf Dokter Eng, ini pertanyaan lanjutan dari Bapak Jordi lagi, ditanyakan apakah untuk nasal spray yang mengandung zat aktif oxymetazoline boleh dipakai? Terus-terusan menurut saya sih tidak boleh ya dok ya. Semua saat boleh tapi betul. Sorry. Oxymetazoline ini untuk jangka masa bentik. Kita pakai 1 minggu sudah kena berhenti. Sebab ini ada bahan kimia dalam itu. Dia boleh kejutkan itu hidung. Tapi dia tak boleh pakai lama. Bukan untuk jangka masa panjang. Dia untuk jangka masa bentik aja. 5 hari, 1 minggu lah kena stop lah. Sebab kalau lebih pakai, dia jadi masalah lain. Itu bukan untuk jangka masa panjang. Ya. Oke. Ini saya ke pertanyaan selanjutnya dari Bintan Mandiri Wisata. Dia menanyakan setiap hari sering tersumbat, khususnya malam hari. Apakah udara dingin seperti dari aircon menyebabkan hidung tersumbat atau ada gejala sinus? Terima kasih. Okey, ini satu topik yang sangat menarik. Kita tengok 10 pasien, 8 pasien pun cerita sama, malam saya sumbat. Actually, itu soalan yang menarik, okay? Semua orang plain dulu aircon. Tapi masalah, anda tahulah itu, contoh ya dekat Malaysia, cuaca panas, aircon ialah, benda yang selalu pakai kan. So, banyak orang pakai itu tak ada masalah kan. Kenapa setengah pasien pakai kan, dia ada masalah. So, ini bukan saja kaitan dengan aircon. Ini juga bergantung kepada cuaca persekitaran. Cuaca iklim dunia, iklim tempatan ke dunia kan. Contohnya matahari, malam kita punya cuaca turun. Kita punya kelembapan udara ada berubah, lebih humid. So, dengan tekanan udara, semua ada kaitan dengan benda ni. So, dia ada cuaca dia turun, humidity sudah tinggi. So, udara, dalam udara yang kita nafas tu, dia sudah ada sikit perubahan. So, badan kita kena adjust kepada perubahan tu. Betul tak? Kan? Kita kena adjust kepada perubahan tu. Tapi untuk pesakit ada alahan, masa dia adjust kepada perubahan tu, setengah-setengah pesakit atau orang, dia lebih sensitif. Dia punya perubahan tu, dia sendiri tu, dia cuba adjust kepada keadaan tu, dia lebih hypersensitif. Jadi alhan lah, kan? Dia lebih. So jadi dia hidung makin sumbat, makin bahaya, susah nafas. Tapi biasa itu, sabar je. Tunggu 1 jam, 2 jam. Tengok dia okey dah, okey. Jangan pergi buat apa-apa, just tunggu dulu. Tunggu badan tu menyesuai diri dulu. Sebab masa itu berubah. Dia cuaca ke, humidity sedang berubah. Pagi ke, malam ke, awal pagi ke, malam ke, dia berubah masa itu. So, you kena tunggu dulu, adjust dulu. Ini dari segi, ini pendapat saya lah. Okay? Kalau tak pasti, cuba saya dekat KBJ Damansara. Okay? Dr. Eng Teck Siang.
Terima kasih, sangat bagus sekali reviewnya dari Dr. Eng. Memang kalau misalnya masalah air conditioner itu emang di semua tempat ada, dan itu memang masalah penyesuaian suhu tubuh dengan suhu luar ya, dari dingin ke panas, panas ke dingin, apalagi dari malam ke pagi itu dengan pengaruh ke hormon kita juga. Makanya sarannya sangat bagus menurut saya, tunggu dulu selama 1 jam. Kalau memang simptomnya itu tetap ada, kita baru sarankan ke Dr. Eng Texian di KPJ Damansara. Betul. Kena cari Dr. Eng Texian di KPJ Damansara. KPJ Damansara Kuala Lumpur. Ya, ini masih cari ada saya pertanyaan Dr. terakhir, Eng. mungkin pertanyaan terakhir Dr. Eng sebelum saya tutup. Tulang hidung bengkok, apakah perlu dilakukan operasi? Ini balik lagi nih, Dr. Eng. Okey. Tulang hidung bengkok, mana satu tulang? Kita tulang luar ke, tulang dalam ke, mana satu? Kita kena jelas. Okey. Okey. I think tulang luar dah bayar cerita kan, orang kan, sengit ke semua kan, patah ke kena buat balik. Tapi kebanyakan kali, I think kita rujuk kepada septum, tulang rawan dengar-dengar itu, yang bengkok tu. Kalau setiap manusia lahir, dia mesti ada bengkok. Okey. Tak ada orang satu pun, setakat ni saya tengok beribu-ribu pesakit, saya suruh tengok. Tak ada satu lurus. Setiap orang ada bengkok kiri kanan. So, selagi bengkok itu, dia tak sumbat hidung, kita jangan kacau dia. Okay? Kalau sengit itu, dia kacau nafas, sumbat ke, kita kena tengok bahagian mana yang sumbat. Kena check betul-betul. Bahagian mana sumbat, dan kita ada cara, sama ada buat bagi ubat, ada buat pembedahan bagi dia lurus balik. Tapi kena tengok bahagian mana sumbat. Okay? Sebab setiap bahagian itu, dia cara ada berlainan. Ini ialah saya punya special lah. Kena jumpa saya di KPJ Damansara. Dr. Eng Texian. Jangan cari doktor lain, cari Dr. Eng Texian. Betul. Dr. Eng Texian itu memang ahlinya di bagian hidung ya. Dia sudah spesialis untuk daerah hidung. Jadi ada masalah hidung bengkok mengganggu pernapasan, mungkin ada masalah dengan ngorok ya, snoring. Nah, mungkin ya. memang harus kita cek lagi apakah itu mengganggu aktivitas sehari-hari. Apakah masalah hidung bengkok ini menutup pintu sinus, jadi menyebabkan sering sinusitis juga. Itu baru kita sarankan konsultasi dulu ke Dr. Eng Texian untuk apakah perlu dilakukan operasi atau enggak. Jadi memang tidak semua harus dioperasi, soalnya semua manusia itu terakhir tidak ada yang sempurna. Kita bisa katakan. Jadi kalau memang ada keluhan, ada masalah yang membuat masalah sehari-hari seperti sinusitis berulang, snoring, atau dari luar kelihatan bengkok atau mengsek dikit, nah baru kita sarankan untuk dioperasi. Betul ya, Dr. Eng? Betul. Oke. Ya, waktunya itu sudah menunjukkan 2 menit sebelum acara kita tutup. Mungkin saya akan membuat summary atau rangkuman yang singkat. Jadi sinusitis itu adalah peradangan di ruang-ruang sinus, ada di sini atau di belakang juga, di mana ruang-ruang itu adalah buat sirkulasi udara. Jadi kalau misalnya emang keluar nanas, sudah membuat sakit daerah satu sisi dengan demam atau segala gitu, sangat disarankan untuk diobatin segera mungkin dan harus dilakukan secara teratur. Memang ada hubungannya dengan rinitis alergi atau hidung yang alergi, harus dikontrol secara teratur dengan spray hidung. Kalau misalnya ada benana juga dengan antibiotik gitu ya. Kalau misalnya terapinya sendiri itu dibagi-bagi akut sama kronik. Yang penting dalam hal ini adalah kontrol teratur, minum obat teratur, pakai obat secara teratur, maka sinusitis itu akan disembuhkan. Bagaimana? Dr. Eng ada tambahan lagi atau enggak mungkin? Ada. Yang penting ialah dapat rawatan kalau ada gejala, ada simptom-simptom tak sihat, pergi jumpa doktor. Boleh datang sini, jumpa saya. Ada pun pergi jumpa doktor dekat-dekat, cek dulu. Jangan jumpa sendiri beli ubat ke, atau ubat kampung ke, atau cara sendiri ke, itu bahaya. Sebab hidung ialah nafas, okey? Ya, nafas. Kita boleh mati kalau kita berhenti nafas 1 minit. Itu bahaya. Main dengan hidung, kena jumpa doktor.
dan sesuai untuk buat lawatan yang betul. Jadi ibaratnya kalau kita ke dokter kecantikan kulit, kalau berjerawat itu ada akne, harus kontrol teratur. Dalam hal ini sinusitis juga harus kontrol teratur, jangan pakai obat sembarangan. Jangan beli obat secara sembarangan.